Babu ma yalzamu min adamihi al-adamu, wa min wujudihi wujudu, bin nadhri ila zatihi, kas zawali. Mathalan, fa inna syari'a wada'aha sababan li wujubidh dhuhri. Maka bermula sabab itu barang yang lazim, yang mesti daripada tidak adanya barang oleh tidak ada gob. Dan mesti daripada wujudnya barang oleh wujud gob. Dengan melihat kepada zatnya barang. Toh contoh sabab, kas zawal, seperti tergelincir matahari. Masalan, ulôn contoh akan sebagai contoh, maka bahwa sungguh syari' agama itu meletak ianya syari' akannya zawal, akan keu seubab bagi wajéb leuhô. Nyoe bicara peunambong dari huköm syarak. Huköm syarak na dua, taklifi dan wad'i. Huköm syarak teubagi dua, na huköm taklifi dan na huköm wad'i. Huköm taklifi yata'allaqu bi fi'lil mukallaf. Sedangkan huköm wad'i sesuatu yang ditetapkan oleh agama sebagai syarat, sebagai sebab, sebagai manik, sebagai sah dan sebagai batal. Jadi, arti wad'i diletakkan, ditetapkan sebagai salah satu daripada lima. Geutetapkan jih keu salah satu daripada lima, keu seubab, keu manik, keu syarat, keu sah, keu batil, nyan geuboh nan huköm wad'i. Peue makna wad'i? Hai letak. Teuma ngat modern bacut taboh makna keutetapan. Ya, nyan kan ka meuhi kuliah bacut. Ha, kamu nyan kuliah kan? Ya. Dah contoh, ka. Kemudian pembahasan bab khitab wad'i atau huköm wad'i. Nyan pembahasan jih nyan keuh salah uraian teuntang wad'i. Na limong macam. Nyang phon seubab. Kareuna seubab rôh dalam khitab wad'i atau huköm wad'i, maka jinoe geuneuk peunyata teuk seubab. Nyang geukheun seubab saboh peukara nyang bila hana jih hana gob, bila na jih na gob. Nyan seubab. Bila jih na, bila jih hana, gara-gara jih gob-gob tai. Bila na jih, na gob. Nya. Geupeugah teuk cuntoh, kita, sabab zawal. Zawal oleh agama geuteutapkan jih keu sibagai sabab wajéb seumayang leuhô. Wajéb bil fi'li, karena wajéb na dua macam. Nya, meunyoe lam istilah ilmu tauhid, nya, wajéb azali deungon wajéb fi'li. Meunyoe wajéb azali, ka jameun kon seumayang nyan wajéb bagi tanyoe. Pajan wajéb meunyoe bak azali hana meujan, karena leubeh awai wajéb daripada na tanyoe. Wajéb azali. Sedangkan wajéb fi'li watée leuhô, watée geulincir matahari. Geulincir matahari nyan keu sabab wajéb seumayang leuhô, hana geulincir, hana wajéb. Na geulincir, na wajéb. Idong mata uroe paih bak poh 12, han leuhô-leuhô. Hana geulincir. Ka kheueh hana wajéb lé seumayang leuhô tanyoe. Nah, na cara bék wajéb seumayang leuhô na, theun mata uroe bék jak. Nah, nyan ka hana wajéb lé. Nyan meunan cara meugaya. Nyan keu cuntoh. Kah. Nyoe sabab peue? Nyoe sabab syar'i. Kon sabab adi. Nyoe sabab syar'i. Beda deungon sabab adi, asbabul adiyah beda. Ya. Sabab tutong kareuna apui. Han lazim ngon wujud apui, wujud tutong. Nyan han lazim. Maka nyan han tamong dalam sabab nyoe, kareuna nyoe sabab syar'i. Sedangkan asbabul adiyah jih sabab adi. Sabab cit takheun. Nyan han lazim ngon jieb ubat puléh dan han lazim ngon puléh kareuna jieb ubat. Pakon jih asbabul adiyah, nyoe asbabul syar'i. Ya, jih peuti jeuet kon meunan sigoe-goe adiyah. Meunyoe memang adiyah, cit memang beulagée nyan baru takheun adiyah. Meunyoe memang sabe-sabe teujadi lagée sabab nyoe, kon sabab adiyah takheun. Nyang namanya sabab adiyah, ié meusti menyalahi. Meunyoe sabab syar'i, han jeuet menyalahi. Ya. Kan Nabi bak masa laju, geukheun mata uroe? Hana wajéb lé. Hana wajéb lé. Ha, memang hana wajéb karena hana sabab. Ya. Soe cerita jih? Hanafiah cerita. Aneuk Saidina Ali bak peurumoh laén beunama Hanafiah. Kon bak Fatimah. Kon. Karena aneuk Saidina Ali, ya, setelah wafeuet Fatimah, Ali geumeukawen laén cukup jai. Ya, bak watée na Fatimah, hana geumeukawen laén. Pakon? Hana ureueng inong nyang seubandeng deungon Fatimah. Ya. Hana seubandeng. Maka hana geupeumadu. Kon hanjeuet. Malée, malée até Ali. Aneuk Rasul, ha? Aneuk Rasul. Ya, hana seubandeng. Lheueh wafeuet Fatimah, nyan ka geupaya-paya. Leubeh dari peue? Oh, keurak leubeh. Ya. Super Ali. Di antara keturunan Ali, di antara keturunan Ali nyang ka Hanafiah nyan. Hanafiah. Nyan bak peurumoh laén. Nyan, jilét-lét lé Yahudi gobnyan hai rumpok. Geumeulindong lam saboh guha. Nyan, teungeut geuh. Ban jaga geulalu geuéh lom. Ban jaga geulalu geuéh lom. Nya, geupike gobnyan hana lheueh lé. Padahai lewat, ka lewat. Nya. Teumasok keuturonan Saidina Ali, Syekh Jazuli, peungarang Dalail Khairat. Ha, peungarang Dalail Khairat, peungarang Hizbul Bahar. Hizbul Bahar lam kitab Dalail. Na meukalon buja Hizbul Bahar? Kitab Dalail. Ha, kitab Dalail. Kalon na. Ha. Na phai. Nya, pakon? Kareuna nyan keutetapan Allah na leuhu, na, apa kheun, na geulincir, na leuhu. Ha, na geulincir, na leuhu. Nyan sabab peue lagée bunoe? Hadiah. Ha, sabab syar'i. Ya, sabab syar'i. Meunyoe sabab-sabab nyang kon syar'i, lagée contoh sabab adiyah, nyan jih kon lagée nyoe takrif. Kiban takrif sabab adiyah nyoe? Nyang geukheun sabab adiyah berulang dua kali kejadian. Kon meunan kan? Ya. Ya. Ha, tikrar. Berulang dua kali kejadian. Dan ma'a sihhati takhallufi, bersama sah menyalahi sigoe. Meuulang dua keujadian, baroe tapajoh bu droe, uroe nyoe tapajoh bu droe, nyan meuulang dua goe keujadian nyan ka geuboh nan sabab adi. Gara-gara meuulang nyan. Nyan, ma'a sihhati takhalluf, tapi sigoe-goe jeuet menyalahi. Hék tapajoh bu? Hana droe. Pakon? Akikah. Nah. Nah. Akikah main. Pajan droe tu meunyoe akikah. Man tajak bak suai bak empeue, ka droe tu. 25 ribèe. Ah, cek ingat weueh dia. Nyan. Tinggai biôh bin nadhri ila zatihi. Takalon keupada in barang nyan. Takalon keupada droe barang nyan, na jih, na gob, hana jih, hana gob. Takalon keupada droe barang nyan. Nyan. Teuma meunyoe takalon keupada aridhi, boleh jadi kon. Meunyoe takalon keupada zati, nyoe. Ya. Takalon keupada zati, nyoe. Takalon keupada aridhi, boleh jadi kon. Takalon keupada zat, keupada droe geulincir mata uroe adalah seubab wajéb leuhu. Nyan, teuma hana ié ngon tamuduek. Nyan, hana ié ngon tamuduek, hana habée ngon tateumong. Ka hana jadeh cit wujud leuhu. Nyan aridhi takheun. Nyan peukara di luwa jih, hana meunyangkot ngon jih. Nyan, leuhu ka leuhu. Kalon keupada jih, keupada droe geulincir. Teuma, ék nyan ngon geulincir mantong hase buet kon. Na peunyeubab-peunyeubab laén. Ya, tôb aurat teumasok, hadap meupeurhon, kalon kiblat teumasok. Tapi nyan aridhi, peukara di luwa jih. Nyang seucara zati memang ka wajéb leuhu gara-gara geulincir. Ék hase buet, han gohlom teuntée. Ya, nyan kalon keupada zat jih sagai. Adapun untuk taneuk seumayang leuhô, hana, kon meusti meugantung bak jih sagai. Le seubab-seubab laén. Ya, sehingga tapeureulée lom keu peue-peue laén untuk menghasilkan. Nyan ban. Fayalzamu min wujudihi wujubu zuhri. Maka wajéb daripada wujudnya geulincir oleh wajéb leuhô, dan daripada tidak adanya geulincir oleh tidak ada wajébnya leuhô. Nyan. Meunyoe na geulincir, na wajéb leuhô. Hana geulincir, hana wajéb leuhô. Ka. Sabab wajéb puasa. Tamong buleuen puasa. Itamong watée. Ka, bak nanggroe nyang hana malam-malam. Tetangga. Hana malam. Hana wajéb. Kamoe di Norway, di Norway hana malam. Hana wajéb. Tetangga. Kan nyang keu? Nyan tagari keunoe, hana wajéb. Nyang keu nyan, oh, sebab ni. Wujud jih, wujud gob. Hana wujud jih, hana wujud gob. Ya, geupeugah lé Teungku Haji Bahar di Norway, hana ilok-ilok mantong. Na masa nyang hana ilok. Ya. Na masa nyang hana ilok. Panyang uroe. Panyang that cit. Na nyang jilok mata uroe, 2 jeuem keumudian ka teubiet. 2 jeuem. Dekat dapat hari puasa. Jadi begitu jilok mata uroe, langsung buka puasa, langsung taraweh, langsung sahur, puasa lom. 2 jeuem watée sagai. Ya. Nyan taraweh meukarat keu? Man tuboh. 8. Oh, ka 8, ku teuka 20 jih. Ha, keu nyan tuah. Nyan, Teungku Haji Bahar, keu lôn woe. Abéh taraweh ka suboh. Ha, abéh taraweh suboh. Ha, abéh taraweh, ka lheueh, peureukeuen ka pajoh sahô. Siat. Suboh. Ha, suboh aju. Lé puasa aju. Nya, nyan ban di nanggroe nyan. Nyan kiban. Nyoe tateukeudi na nanggroe nyang hana malam-malam. Tateukeudi nanggroe hana malam. Nya, nyan kiban. Tagari ni, tagari lagée takrif nyoe ka wajéb. Hana wajéb puasa. Karena nyang geukheun sabab ma yalzamu min adamihi adam. Ya, wa min wujudihi wujud. Binadri ila dzati. Kan nyang takalon keunan, ka hidup ka hana puasa itu. Ya. Nyan, hinoe geuboh contoh zawal. Nyan, geuboh contoh zawal keu contoh seumayang. Ya. Cuman adapun puasa, sabab wajéb jih kareuna tamong watée. Ya. Cuman na nanggroe nyang hana malam-malam, pajan tamong watée. Kareuna untuk itamong watée, keu nyoe takalon aneuk buleuen ka itamong ka deuh. Ya. Meunyoe ka deuh aneuk buleuen, teungoh tapuasa. Nyoe, igob ka deuh, ijih lom, hana tamong-tamong. Iban ureueng nyan bék puasa. Seharusnya meunan. Seharusnya lagée nyan. Nyan, pakon lagée nyan? Karena nyoe sabab syar'i teungoh tapeugah. Mangka jeuet keu syar'i cit. Ya, syar'i. Nyan. Cuman jih na dali tambahan. "Faman syahida minkumusy syahra falyasumhu." Soe-soe nyang kalon aneuk buleuen puasa. Nyan kon dali utama jih. Nyan dali utama. Kemudian, menyangkut ngon hadis Nabi lom. Inoe 2 buleuen, hideh tam, puasa cit. Nah, jadi meunyoe teuntang puasa, nyoe takrif sabab nyoe item, tapi jih na tambahan. Mematani apa? Ya. Sabab na nanggroe nyang wajéb puasa, seudangkan buleuen hana deuek. Nyan ka dali laén takheun. Ya, na dali laén jih. Di Medan deuh buleuen, di tanyoe hana puasa cit. Bahkan karena na dali laén seulaén faman syahida minkumusy syahra. Keu mengenai limong boh watèe seumayang nyan, nyan kiban aku tepatkan? Nyan di gobnyan leuhô tan, asa tan, keunan kan? Sampai kanan ngon boh laén. Teutap lagèe nyoe. Teutap lagèe nyoe, pajan geulincir mantong. Hai keunan geulincir kira. Nah, mun trép bacut. Ah, geulincir, trép bacut. Ka tapeugah keu lheueh seumayang Maghrib, seumayang leuhô, oh, seumayang tarawèh, lheueh seumayang Maghrib, langsong seumayang tarawèh, langsong seumayang Isya, langsong tarawèh, langsong suboh. Suboh. Oh, lagèe nyan seumayang. Hai, memang lagèe nyan pada. Man, tuan-tuan suboh teungoh cok uroe. Teutap lagèe keuteuntuan nyoe cit. Berarti kira lagèe nyan. Ya. Nyan dalam watèe 2 jeuem di ureueng nyan, inan Maghrib, inan Isya, inan suboh. Mantap bandeng teh, tanyoe 12 jeuem lumpu. Pokoknya 2 jeuem. Watèe teh sebaliknya. Panjang malam. Oh, nan cit watèe sebaliknya. Nyoe teutap berlaku keuteuntuan jih. Wah, meutukang lam seupôt. Wah, di rumoh. Wah, duek teumèn teungoh malam. Uroe 2 jeuem. Uroe 2 jeuem. Nyan seumayang hana peunguat laén, eh? Iya, hana peunguat, keuteuntuan lagèe nyoe. Kering juga. Ha. Ya. Pajan Maghrib ilôn turot. Biasa, teutap lagèe prosedur hari Selasa cit meunan. Lagèe droe, man jarak awaknyan lheueh. Jiôh spasi, jiôh that-that cit. Hai teuma pat ka krab lhèe boh seumayang, man dua boh teuk keu jiôh that. Ya, kedua kali lipat. Wa innama qulna bin nadhri ila dzatihi li'annahu qad yalzamu la yalzamu min wujudis sabab wujudul musabbab li urudi mani'in au takhallufi syartin. Nyoe pat peunjelasan droe geuh. Pakon na kayét dalam takrif ila nadhri li dzatihi. Dan hanya saja kamoe kheun deungon tilik meulihat keupada zatnya barang. Li'annahu, karena bahwa sungguhnya hal wa syai'an, kadang-kadang hana lazim daripada wujud sabab oleh wujud musabbab. Pakon? Li'urudi mani'in, karena datang mani', atau karena datang menyalahi syarat, takhalluf syarat. Nyan. Jadi, kayét bin nadhri ila dzatihi, kayét rayeuk lam takrif. Nya, pakon jeuet keu kayét rayeuk? Kadang-kadang dalam realitah jih na wujud, peureukeuen, na wujud seubab, tapi hana wujud musabab. Hana meusti kareuna na wujud seubab, maka wujud musabab. Nyoe lam realita jih. Pakon? Kareuna na mané' atau kareuna na takhalluf syarat. Nyan, padahai seubab ka wujud, musabab hana wujud. Teuh seubab geulincir. Leuho hana wajéb. Nyan, pakon, na mané' atau na takhalluf syarat. Wadzalika, dan bermula demikian. Ya, boleh. Teuh seubab. Oh, boleh. Contoh, teuh, dengan hana lazim daripada wujud seubab, wujud musabab. Teuh contoh. Kareuna na mané'. Haid. Kiban? Haid. Ureueng inong teungoh haid. Geulincir mata uroe untuk gobnyan, seubab ka wujud, tapi wajéb leuho hana wujud untuk gobnyan. Malah wujud seubaliknya, hareuem leuho. Ka meunan nyoe? Ya. Itanyoe asai ka geulincir, asai ka wujud geulincir, wujud wajéb. Di ureueng inong haid seucara pribadi gobnyan, wujud geulincir, hana wujud, hana wujud wajéb. Pakon mané', teuh mané' haid. Ya. Jadi, yang namanya mané' nyan kan penghalang pih ya. Ya. Pencegah mané'. Penghalang. Gara-gara gobnyan keuh geutanyoe hana teumé meukawen. Penghalang. Bèk ngon nyan hai cuco hai, nyang meunan. Nyan penghalang. Teuma nyang takhalluf syarat, teucontoh nyang takhalluf syarat. Seubab ka wujud. Tapi wajéb leuho han wujud kareuna takhalluf syarat. Kiban? Teucontoh jih. Contoh jih. Mata uroe ka geulincir. Tapi keu gobnyan hana wajéb leuho kareuna takhalluf syarat. Padum boh syarat seumayang? Padum? Limong. Padum? Limong. Limong boh syarat seumayang. Hai, rot peureukeuen, rot seubab ilée ka na. Rot seubab meulincir mata uroe. Tapi kan nyan mantong keuteuntuan jih. Ya. Kan le mantong syarat-syarat jih untuk barô jeuet seumayang. Ya. Suci, hadah rayeuk, ada ubeut. Ya? Suci, hadah rayeuk, ada ubeut. Suci, hadah rayeuk, ada ubeut. Dua orang. Ya. Islam. Oh, Islam. Wadzalika, dan bermula demikian. Demikian wujud sebab, hana wujud musabab. La yaqdahu. Itu tidak tercela ianya demikian, pada menamainya barang akan sebab. Dan bermula demikian, wujud sebab hana wujud musabab itu tidak tercela ia demikian pada menamakannya barang akan keu seubab. Pakon hana teuceula? Li'annahu law nudhira ila dzatihi ma'a qat'in nadhri am mujibit takhallufi lakana wujuduhu, hana gadeuh. Muqtadiyah. Lakana wujuduhu muqtadiyatan. Muqtadiyah. Muqtadiyah, ya? Oh, muqtadiyatan. Muqtadiyah, nah. Na ta marbutah. Na lom, ah? Na. Muqtadiyatan liwujubil musabbab. Pakon hana jeuet keu ceudra takheun seubab? Nyan, gara-gara faktor manék dan takhalluf, pakon hana jeuet keu ceula taboh nan jih seubab? Karena bahwa sungguhnya halwa syai'an, kalau ditilikkan kepada zatnya barang, bersama terputus kalon jauh daripada yang mewajibkan takhalluf berbeda, niscaya sungguh adalah wujudnya barang itu muqtadiyatan. Aneuk kon, hanjeuet muqtadiyatan. Muqtadiyan itu menuntut bagi wujud musabbab. Karena bahwa sungguhnya halwa syai'an kalau ditilikkan kepada zatnya barang bersama memutuskan tilik daripada yang mewajibkan berbeda, niscaya sungguh adalah wujudnya barang itu menuntut bagi wujud musabbab. Muqtadiyan menuntut apa makna? Kehendak. Menuntut. Menuntut. Kon kehendaki, kehendaki iradah. Hai kudrah iradah, iradah kehendak. Man tamaki saya biu. Nah, biasa cit kah? Lagèe membawaki kah? Sabab asal kalimat jih bawa. Tamah akhiran i, bawaki. Lé bahasa Pajan lagèe nyan. Membawaki. Na wujud seubab, hana wujud musabbab. Mantong, mantong paih takheun jih keu seubab. Mantong. Ya. Padahai takrif seubab, meunyoe wujud jih, wujud gob. Meunyoe hana wujud jih, hana wujud gob. Tapi na dalam keunyataan dan le, kon di, le, kadang-kadang wujud jih gob hana. Nyan, kheun Teungku Musannif nyan gara-gara nyan hanjeuet keu teuceula taboh nan jih seubab. Han teuceula. Han keukurangan. Nyan. Pakon? Karena meunyoe takalon keupada zat jih, bék takalon keupada nyang membawa keupada berbeda, bék takalon keunan, takalon keu in jih mantong, bék takalon laén-laén. Maka, deungon wujud jih seubeuna jih, nyan jituntut cit beuwujud musabbab. Ngon seubab jih na wujud jih, ituntut cit keu wujud musabbab. Nya. Teuma pakon cit hana. Rot sagoe jih seubeuna jih bila na jih na goe. Teuma pakon cit hana wujud, kon gara-gara jih, tapi gara-gara goe. Jadi meunyoe meunan, kon bak jih masalah. Sedianya jih deungon wujud jih, maka na goe. Teuma watée wujud jih teunyata hana wujud gob, kon jih masalah. Gob nyang meumasalah, peunghalang, manéh bunoe. Ya. Leuho, geulincir mata uroe, leuho. Ureuëng meuhé, geulincir mata uroe, hana wajéb leuho. Nya, kon kareuna geulincir mata uroe awaknyan hana wajéb leuho, kon faktor bak jih. Gara-gara bak gobnyan na haid, manéh. Jadi, meunyoe takalon rot jalur geulincir, seubeuna jih keu gobnyan wajéb leuho. Cuman kareuna na peukara laén nyang leubeh rayeuk daripada seubab, yaitu manéh, maka hana jadeh wajéb. Nyan, seucara umum wajéb leuho mandum-mandum, keucuali na manéh-manéh. Nyan ka saboh syarat, beuna beda. Kareuna nyoe geuneuk peugah satu persatu khitab wadhi. Wa amma syartu, adapun beurmula syarat, khitab wadhi nyang keudua nan jih syarat. Fahuwa, maka beurmula dianya syarat, ma yalzamu min adamihil adam. Barang nyang lazim ia barang daripada, nyang lazim daripada tidak adanya barang oleh tidak ada. Dan han lazim daripada wujudnya barang oleh wujud. Wala adama li dzatihi. Dan tidak ada bagi zatnya barang. Yaitu, adapun bermula syarat, maka dianya syarat itu barang yang lazim daripada wujudnya, daripada adamnya oleh adam. Meunyoe hana jih, hana gob. Hana gob. Dan hana lazim daripada wujudnya oleh wujud, dan tidak oleh adam li dzatihi. Han lazim ngon na jih na gob, dan han lazim ngon na jih hana gob, kalon bagi zatnya. Dua macam. Lazim ngon hana jih, hana gob. Hana gob. Han lazim ngon na jih, na gob, dan han lazim hana gob. Hana gob. Ngon na jih hana meusti keu na gob. Ngon na jih hana meusti keu hana gob. Ya. Ngon na jih jeuet na gob, jeuet hana. Ya. Watée hana nyang meusti hana gob. Watée hana jih ka meusti hana gob. Watée na jih hana meusti keu hana gob dan hana meusti keu na gob. Li dzatihi, kalon keupada zat jih. Nyang lagée bunoe. Nyang lagée bunoe lom. Bék takalon keupada faktor X, Teungku Yahya. Ya. Takalon keu faktor in. Taji bahaya X ngon in. Wa mithaluhu, dan bermula contohnya, al-haulu, tahun, dengan nisbah kepada wajib zakat pada in dan binatang. Hol meurupakan saboh syarat wajéb jakeuet in dan wajéb jakeuet binatang. In peue in? Barang. Kiban? In. barang meuneuka. Meunyoe biji-bijian hana geusyarat thon. Meunyoe padi hana geusyarat thon, kurma, anggor hana geusyarat thon. Asai ka trok nisab, boh. Meunyoe han trok, baru hana boh. Baru kalon thon. Geupeugabong. Geupeugabong lam sithon. Keumeukoh kali nyoe peuet punca, keumeukoh ukeue peuet punca. Keumeukoh phon hana jeuet. Keumeukoh keudua, tagabong teuk antara peuet nyoe ngon peuet ukeue, keuneuk jeuet. Deungon syarat, peue syarat baru tagabong? Deungon syarat baru tagabong. Hai cit trok, hai limong. 1 tahun. Peuet ngon peuet, ka lapan. Peue syarat jih? Trok thon. Lam saboh thon. Lam saboh thon. Nyang geukheun saboh thon kiban? Antara keumeukoh nyoe keumeukoh 312 buleuen. Nya. Panen phon ngon panen geu keudua nyan lam wilayah 12 buleuen. Ya. Bak panen keu nira jih, kon bak sumlang. Karena pendapat azhar jih rot panen. Panen. Ha, rot mukabil azhar rot sumlang. Ha. Pakon azhar rot panen? Karena maksud bidzat panen. Tujuan inti geutanyoe keu nyoe panen. Ya. Andainya na panen hana sumula, hana ureueng sumula. Na panen, na panen sumula tulak. Ya, beutôi, beutôi. Ya, beutôi, jelas. Nyan kamoe inong daya. Ha, droen hana rôh. Droen ureueng jok keu kamoe. Amin. Fa innahu yalzamu, maka bahwa sungguhnya hal wa syai'an lazim daripada tidak punya min adami tamamul hauli, ya, lazim daripada tidak sempurna tahun oleh tidak wajib zakat fima dzukir, in dan masyiyah. Nyan, meunyoe galom trok thon, nyan galom wajéb jeukeut bak barang nyang ka geuseubut di likot. Wala yalzamu min wujudihi, dan han lazim daripada wujudnya hol, ya, kan, dan han lazim daripada wujud sempurna hol oleh wajib zakat, wala adam, dan tidak hana wajib zakat. Ya. Deungon na wujud thon, na meusti wajéb jeukeut? Hana. Na meusti hana wajéb jeukeut? Hana cit. Ya, wala adamu wujubiha, dan tidak wajibnya zakat. Untuk wajéb jeukeut lazem beutrok thon. Untuk trok thon galom teuntèe wajéb jeukeut dan galom teuntèe hana wajéb jeukeut. Wajéb galom teuntèe, ya, keu hana wajéb galom teuntèe. Nyan geuboh nan syarat. Ci peuduek bak cuntoh wudhu. Wudhu syarat seumayang. Ya. Wudhu syarat seumayang. Ya, na wudhu, sah seumayang. Meunyoe hana wudhu, hana seumayang, hana wujud seumayang. Meunyoe na wudhu, hana meusti hana meusti tajak seumayang dan hana meusti hana taseumayang. Ya. Ya. Nyan nyang kapah droe jih. Hai Tanyoe nyan cit ka contoh langganan ka. Watèe meurumpok sigoe-goe contoh nyoe meuriak aneh bacut geutanyoe. Hai thon geuboh. Untông pih na geuboh contoh laén, meutamah keu bacut teuk geutanyoe. Ka sensasi bacut. Ha, meuhan gadôh ngon syarat. Gadôh ngon uduk tapi. Pakon sempurna thon hana meusti wajéb jeukeut dan hana meusti hana wajéb jeukeut? Litawaqqufi wujubiz zakat, karena tergantung wajéb zakeuet ateueh milék nisab, milkan kamilan, akan milék nyang sempurna. Karena tergantung wajéb zakeuet ateueh milék nisab akan sebagai milék nyang sempurna. Na peureukeuen, na faktor laén wajéb jeukeut di sampéng faktor-faktor nyang ka meuseubut, yaitu milkan kamilan, milék nyang sempurna. Kiban nyang geukheun milék nyang sempurna? Kiban Teungku Yahya milék sempurna? Milék Ji Samsu kiban? Karena lam kekuasaan tanyoe. Takat ateueh nan droe, takat. Hana, milék sempurna hana ceulah untuk jeuet keu milék gob. Meunyoe mantong na ceulah jeuet keu milék gob, gohlom kamil. Ya. Mutang. Harta musyarikah. Nyan milék kamil, karena milék syirkah syuyuh. Syirkah nyang tameukongsi dua teuh nyang hana meuriin nyang troh. Ka meunan jih? Mutang barang dari Medan, gohlom tajok péng. Trok beureuguih u keudè, péng gohlom. Trok ban gohlom. Nyan milék tam, walau gohlom tabayeue. Payah bôh jakeuet. Nyang teuh nyang kon milék tam, barang nyang ka tajual beuli mantong dalam masa khiyar. Mantong dalam khiyar syarat, 3 uroe 3 malam. Nyan kon lé milék tam. Contoh nyang keudua kon milék tam, ka lheueh ijab kabul gohlom kabat iqbal. Ijab kabul ka lheueh, kabat iqbal gohlom. Ya. Nyan hana lé, nyan gohlom milék tam. Dan hana keunong jakeuet. Ya. Jadi geutanyoe nyang peubloe kon lé milék tam, nyang peubloe gohlom milék tam. Gohlom. Nyan benda nyan bukan benda Langèt tu bunga tu. Gila ya. Mengambang. Baru buka ya. Ya. Nyan hana wajéb jakeuet. Nyan dua boh pihak hana wajéb jakeuet, nah. Hana. Karena gohlom meusaboh gohlom milék tam, mantong mengambang. Keu milék mustari ka, keu milék bai' ka. Nah. Saban meunyoe ibarat hadih Nabi, aneuk miet nyang na keumampuan tasie akikah tapi hana tasie, jiwanya murtahinon, tergadaikan, mengambang. U langèt hantom, u bumoe hantom. Geutafsir lé Imam Abu Hanifah, jiwa jih, tafsir nyang pertama, jiwa jih, ya, han sempurna pertumbuhan lagée pertumbuhan aneuëk laén. Pertumbuhan kejiwaan jih, kecerdasan jih han sempurna lagée sempurna aneuëk laén nyang na Atikah. Jiwa jih meungambang. Ya. Keu tanyoe kon, keudeh kon, tahu kon. Sehingga kecerdasan jih meungambang. Tafsir nyang keudua, aneuëk nyan han ék jitulông tanyoe di akhirat. Nyan nyang brat. Nyan nyang brat that. Aneuëk nyan han ék jitulông tanyoe singoh di akhirat. Nyang geutafsir hadih murtahinun, tergadaikan. Ya. Nyan bagi ureuëng nyang na keumampuan. Ya. Ya. Tu lagée puja keu na keumampuan, gohlom akikah. Ya, meunan tu. Agam peue na? Agam. Oh, wah. Peue juta? Ha. Ya, peue juta agam rumpok kibas. Tamah sijuta teuk keu alat. Ka beureh. Ya. Meunyoe harta tapeugét keu lagée tanyoe, supaya bék keunong zakeuet, na desya nyan? Meunyoe kasat keunan, meunyoe kasat keunan, han desya, meukruh. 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 Tapi meunyoe beurkali-kali kan meukruh nyan kan jiék pangkat cit. Ya. Idai-idai ngon Allah Taala. Nyang kadang peuglah baju bèk, peuglah utang lagi. Ya, asai keuneuk trok, peubloe lé bèk trok. Asai keuneuk trok jakeuet, peutang lé keu gob. Belum kami nak bohong. Amat belum. Wa ammal mani', dan adapun bermula mani', fahuwa, maka bermula dianya mani' itu barang yang lazim daripada wujudnya oleh tidak ada, dan hana lazim daripada tidak adanya oleh wujud dan tidak oleh adam bagi zatnya. Nyang geukheun mani', khitab wadhi nyang keulhèe, saboh barang nyang meusti deungon na jih hana gob. Tapi hana meusti watèe hana jih keu hana gob dan hana meusti keu na gob. Watèe jih hana, hana meusti gob na dan hana meusti gob hana. Bermula contohnya itu haid. Maka bahwa sungguhnya haid wajib daripada wujudnya haid oleh tidak wajib seumayang, masalan. Dan hana lazim daripada hananya haid oleh wajib seumayang. Dan tidak lazim oleh hana wajibnya seumayang. Pakon? Karena tergantung wajibnya seumayang Ala asbabin akhara. Ateueh sabab-sabab nyang laén. Haid cuntoh manéh. Na jih hana wajéb seumayang. Watée hana jih, peue na otomatis wajéb seumayang? Hana. Peue na otomatis hana wajéb seumayang? Hana. Pakon? Kareuna na sabab-sabab nyang laén untuk wajéb seumayang. Ya. Nya, lagée cuntoh, leuhô bunoe. Leuhô geulincir mata uroe. Nya, ureuëng hana hé mata uroe gohlom geulincir, na wajéb seumayang? Na, hana. Tapi hana wajéb seumayang nyan takalon keupada geulincir. Nya, kon takalon keupada hana haid. Watée haid hana, na wajéb leuhô? Hana itunyok keu wajéb dan hana itunyok keu hana wajéb. Nah, pakon na faktor nyang laén sehingga jih hana wajéb. Qad tahsulu. Kadang-kadang hasil ianya seumayang keutika hana haid. Wa qad la tahsulu, dan kadang-kadang han hasé. Ngon hana hé kadang-kadang hasé seumayang. Nya, kadang-kadang han hasé. Nya. Hai kareuna sabab laén, meunan cit. Fa kharaja laka, maka keluar bagi engkau daripada ini. Akan bahwa sungguh, oleh bahwa sungguh sebab, yu'athiru, itu memberi bekas, memberi pengaruh, efek, bitarfaini, dengan dua sisinya sebab. A'ni tarfai. Ulôn keuheundaki akan dua tepi wujudnya dan adamnya. Nyoe seperti kesimpulan. Lhée boh nyang ka na likot, sabab, syarat, manéh. Nyoe geuneuk cok resume siat Teungku Yahya. Ha. Teupeue gaya kan? Ya. Kesimpulan. Fa kharaja laka, makna jih, iteubiet bagi engkau, meukesimpulan bagi engkau daripada uraian nyang ka na likot, sabab memberi pengaruh bak dua sisi. Sabab na meupeungaruh bak dua sisi, yaitu rot sisi wujud na meupeungaruh, rot sisi adam pih na meupeungaruh. Nyan di depan. Nyoe sabab ka meunan meunan likot. Ya. Na jih, na gob. Hana jih, hana gob. Kan dua sisi na meupeungaruh? Ya. Dan bermula syarat yu'athiru bi tarafi adamihi faqat fil adam faqat. Dan bermula syarat itu memberi pengaruh ia dengan sisi adamnya saja pada adam saja. Sedangkan syarat iji jipeungaruh gob rot sisi hana saja. Untuk jipeuhana saja. Ya. Meupeungaroh rot hana saja. Untuk jipeuhana gob saja. Ya. Syarat bunoe udhu. Lazim daripada hana udhu, hana gob. Ya. Jadi meupeungaroh rot sisi hana. Gara-gara hana jih gob-gob tan. Sedangkan daripada sisi wujud jih hana peungaroh. Oh, na jih bagi, ho, hana peungaroh keu hana gob pih. Hana peungaroh keu na gob pih. Nyan keusimpulan. Nyang rayeuk di antara dua, di antara nyoe sabab. Sabab. Karena sabab meupeungaroh ban dua pihak. Pihak wujud meupeungaroh, pihak adam meupeungaroh. Nyan na efek keu gob. Wal mani' yu'athiru bi tarfi wujudihi faqat fil adam faqat. Dan bermula mani' itu meupeungaroh, memberi bekas ia dengan sisi wujudnya mani' faqat, pat jibi peungaroh pada tidak ada gob faqat. Meunyoe mani' watée wujud jih hana gob, hinan sagai meupeungaroh. Watée adam jih hana meupeungaroh. Watée wujud jih ka meupeungaroh keu gob. Watée adam jih hana meupeungaroh. Nya. Watée wujud jih meupeungaroh keu adam, rot adam sagai jih meupeungaroh. Memberi efek kepada gob. Wa mahallu istifa'i ma yata'allaqu, dan bermula tempat aplikasi barang yang terkait ia barang. Makna pakai aplikasi. Putra lé aplikasi nyoe ya. Aplikasi alat kerja, implementasi. Ha. Nyang kita ada pun implementasi. Implementasi kudu. Wah, takrif, takrif. Istifa'i, menggunakan, menunaikan, pakaikan, terapkan. Ya, ini kabeh bahasa. Implementasi. Ha. Implementasi, saban ngon fragmentasi. Hah? Dan bermula tempat menerapkan barang-barang yang terkait ianya barang itu sabit dengan mabahitsil hukmi syar'i fil usul, dengan segala pembahasan hukum-hukum syarak dalam usul. Nyan atra bunoe likot. Sabab syarak mani' nyan istifa' jih, pakai jih, penerapan jih hideh dalam pembahasan hukum-hukum syarak lam kitab usul. Hideh penerapan jih. Teuma hinoe karena lam ileumèe tauhid nyang teungoh berbicara tentang masalah hukum, hukum na lhèe macam, hakim na lhèe macam, maka hukum iteubiet lhèe macam. Hakim lhèe, syar'i, akli, adi. Adi. Karena hakim lhèe, maka iteubietlah hukum lhèe. Nya, iteubiet phon bak pembahasan hukum. Itsbatu amrin au nafyuhu. Nyang geukheun hukum peuseubot saboh peukara atau dan peunafinya, watèe nyang laén. Ya, hina iteubiet. Karena takrif hukum umum, maka geupeugah teuk Nyan, karena na nyang hakim lhèe, maka huköm jiteubiet lhèe. Nyang huköm, nyang hakim akal, jiteubiet huköm akai. Nyang hakim syarak, jiteubiet huköm syarak. Nyang hakim adi, jiteubiet huköm adiah. Ya, seubeuna jih hana payah peugah nyoe, nyoe kitab tauhid, peue jak peugah syarat, manik dan sabab, hana payah peugah. Meunyoe geupeugah cit, han peue laén di tanyoe, hana muphom idéh, ka muphom inoe. Kon nyan peureulèe cit. Ya, sabab ureueng karang, ureueng nyang geukarang kitab, karang kitab tauhid, gobnyan hana meusti muphom tauhid mantong. Cuman gobnyan galak gobnyan rot tauhid, maka geutuléh teuk. Dan ciri-ciri seorang ulama mujaddid, malém full segala ilmu. Kon saboh bideueng. Setiap 100 thon muncul seorang mujaddid. Nyan malém gobnyan kon saboh bidang. Mandum bidang malém. Nah, rot fiqh malém, rot tauhid malém, nyan rot segala-gala ileumèe malém, nyan syarat mujaddid. Meuhan han ék geutajdidkan keuadaan. Ya. Lagèe lam hadis Nabi, setiap ulèe 100 thon muncul sidroe mujaddid. Dan mujaddid-mujaddid lokal jih le. Le mujaddid-mujaddid lokal. Ya, ék tabalek keuadaan dari hana meu'oh saoh keu göt, ka mujaddid. Ya, hai malém meunurot peureulèe lokal. Ya, malém awam, ka jeuet nyan. Ya, meunurot nyan jeuet tanyoe. Nyang maksud 100 thon nyan mendunia. Nyan mendunia. Dan mujaddid terakhir umat Nabi Muhammad, Imam Mahdi. Imam Mahdi. Nyan mujaddid terakhir. Mujtahid terakhir Nabi Isa. Ya, Nabi Isa mujaddid, mujtahid terakhir. Imam Mahdi mujaddid terakhir. Sorry. Mujaddid ngon mujtahid, sorry. Mujtahid. Rayeuk mujtahid lah. Mujtahid. Mujtahid mutlak. Ya, musannif nyoe na dalam kategori mujaddid. Mudah-mudahan. Ya. Imam Syafi'i, Umar bin Abdul Aziz, Imam Syafi'i, Imam Ghazali bak abad keulimong, Subki, nyan Nawawi nyan roh, Ibnu Hajar Haitami roh. Meunurot 100 thon. Syarat mujtahid, syarat mujaddid, hidup di kepala ratus. Hidup bak ulèe reutôh. Nyoe macam 14, 40. Nyoe. Hidup bak karab 15 di lom. Ha, bak 15. Imam Syafi'i lahé thon 150. Meuninggai 205. 205. 205. Ha. Nyang ka paih ulèe jih. Ulèe jih. Lahé thon 150. Meuninggai geuh di Mesir 205. 55 thon. 55 thon umu geuh gobnyan mendunia. Di tanyoe ka 60 nyan imadat that. Iman cara. Nyan, nyan ukeue nyan ka tatamong dalam huköm adi. Nyan peureulèe that.